Ssalamu ɛlikum aytma d suytma, tmenniɣ akum in ca Llah riqa kenniw mliḥ. Nhar-a akum tcarkeɣ ijj n gâteau mbra ifarren, mbra biscuit, kum lweqt n fraise, itas-d ṣṣbeḥ. Nniɣ-as akum t-id-carkeɣ reḥmu, gâteau tasemmaḍt. Gâteau sans cuisson, sans biscuit, gâteau à la fraise, c'est le moment de fraise, on profite. Et bismillah, on commence la recette. Ctaṭ ijj n ukasrun, ggiɣ dayes ijj n yitru n uceffay, niɣ 1 litre de lait. 1 litre de lait, hati ḥram, mec ma ggiɣ aceffay ɣa 1 litru. Rebɛa n tɣenjayin n maïzena, ɛemmant. Voilà, rebɛa n tɣenjayin n maïzena. Mara wa ɣarc ca maïzena, ggent farina, hati ḥram, sujut maïzena tefsus aqa tliji, s winni iteggen di les crèmes. Ɣari tnayen n tciɣḍin n flan à la fraise, ɣari ict n Newwara, ict n Idéal, twarant. Aqacn. Taḥ kur ict tciɣḍt taḥ g uzyen itru, ict ggiɣ litru n uceffay, multipliyiɣ la recette. Bac ad ggeɣ, wa tji bu temɣar mi ggeɣ moyen, ɛla ḥsab yinat, ɛla ḥsab moyen. Ɛla ḥsab les plateaux-nni n jwest. Aqact a tiḥramin, ad as-t-mélangiɣ mliḥ, flan ig maïzena, sskeṛ ɛla ḥsab dduq a tiḥramin, as-rniɣ cwiṭ n sskeṛ, la sachet-nni tameqqrant-nni déjà dayes sskeṛ, tnarni kum wa dayes ca, yeɛni ɣas tlata n tɣenjayin n sskeṛ. Ad t-ḥarrceɣ mliḥ. Voilà. Ya ad ctiɣ ijj n laṭa myin, men aḥsen tni gaẓ a tiḥramin. Tzemrent ad teggent même di rkisan, niɣ di ca, mec ma igga laṭa i ɣarcent ad s-teggent. Nec d win d moule i ɣari. Moule wenni moyen, dayes ijj d ameqqran cwiṭ. Din wenna ameqqran xwin, din wenna ameẓyan xwin, win aqed di lwesṭ. As-ggeɣ rciɣḍ s wadday bac ɣef ittas facile ad t-glisiɣ men beɛd mi t-ɣa kkseɣ. As-kkseɣ rciɣḍin tout autour i s-iḍewwan i le plat, mec as-qqaren, i le plat-yin, as-t-qesseɣ s tmecraḍt. Mara ɣarcen din i yeǧǧan déjà qa-ten prêt ḥsen. Voilà, a tiḥramin. Tmenniɣ ad acent-teɛjeb les recettes-inu. Aqawem mbra gâteau, biscuit à tartiner, ntartini ɣa ṣṣbeḥ. Aqacent zzista, ṣebḥent, ma ca Llah, mara wa ɣarcent bu gâteau, ggent sin. Mara ɣarcent teɛjeb-acent s gâteau, ggent gâteau. Aqacent a tiḥramin, ad testefeɣ marra. Playes i yeqqimen xwant, ad t-rẓeɣ tifrurin, ad t-rẓeɣ timeẓyanin bac ad ɛemmareɣ playes i yexwan. Voilà. Qesseɣ cwiṭ n fraise, mecḥar ma la quantité ɣarcent a tiḥramin, ɛla ḥsab ncent qessent, ggent d asamin, mara tarẓemt ad s-tafent di maṣer. Voilà. Tmenniɣ ad acent-teɛjeb a tiḥramin-nneɣ, mara teɛjeb-acent ur tettunt ca ijj n j'aime s hadu vidéo, bac ma tessneɣ ad tekkint-id di lqanat, teẓrint vidéo-inu. Aqacent qqimeɣ tḥarrceɣ, tḥarrceɣ, taxmit, mi teggent flan. Armi qacent kum dayes maïzena iɛeqqed, ad farɣeɣ azyen, ad farɣeɣ amyin. As-ggeɣ ɛawed, mec as-qqaren, as-ggeɣ biscuit ɛawed, ad as-ggeɣ, mec as-qqaren i wenni, lfriz. Taẓut teggent ccan les fruits nneɣni, ggent comme lweqt n fraise. C'est le moment de fraise, nniɣ-as on profite, ad as-negg les gâteaux. Plus surtout yiẓid, wenni yeǧǧan ruxa d mi yiẓid ṣṣbeḥ di ṣariḥt n fraise hada ṣebḥan. Wa tji bu mni ju di fun lweqt ccɣulat iɛdan. Ǧiǧa acide, wa dayes bu sskeṛ, wa ǧi tɣaycen. Wa qa mani ti-yus di ccna. Wi xtid zini dala tiḥramin. Ihwa-d même le prix-nnes, ihwa-d i kilu s 5 euro i kilu. Ǧa yeɣra di ccɣulat iɛdan, ruxa ihwa-d ɣa 5 euro i kilu. Voilà, ad ɣ-tessexs marra. Timaṣa. Giɣ-as-d di lwesṭ. Xas farɣeɣ flan-nni yeqqimen, niɣ la crème-nni yeqqimen. Xas farɣeɣ bac ad yas inatin di lwesṭ. Yat-as-d ṣṣbeḥ gâteau-ya a tiḥramin, ma ca Llah, di reḥmu. Même ican n anniversaire, niɣ ican, am ican n leɛraḍa, niɣ tas-d ṣṣbeḥ d dessert, tas-d ṣṣbeḥ, ma ca Llah. Tzemrent ad teggent s framboise, mara ɣarcent framboise, mirtille, mec ma igga les fruits i ɣarcent, i ggent zayes. Ad tɛedrex marra yamyin bac mi txas ɣa farɣex cenj Bac as-qqaren min xas ɣa farrɣex, min as ɣa ggex dernière décoration, bac ad d-yas nican. Ṣafi, tiḥramin-nnex ad tent-ggex di frigo, ggiɣ-tent di frigo ḥetta ad tesmeḍ, ḥetta ad tiwca. Je l'ai préparé à la veille, jusqu'à demain. Demain matin, et je commence à le préparer. Qecṭa tiḥramin, ggiɣ deux feuilles de gélatine. Deux feuilles nix trois ɛla ḥsab la quantité teggint, mamec as-qqaren, n fraises. Nec ggiɣ à peu près, ɛla ḥsab lkas-nni ameqqran n fraises, à peu près un verre de fraises, j'ai mis deux feuilles de gélatine. C'est un grand verre de fraises, rajoutez trois feuilles de gélatine, comme ça, ça se tient bien. Ṣafi, kkseɣ-as liṭar-nni, ǧǧiɣ-t di, mamec as-qqaren, di nnibira. Voilà. Mara tmarant ɣas tiḥramin di congélateur, 3, 4 tsaɛatin ad tafemt ṣafi teṭṭef. Taqa mani nec ggiɣ di congélateur tiḥramin, qa-cent kkseɣ-t-id, mi wa tkunjli bu aṭas, mi quand même teṭṭef ixef-nnes mliḥ tkunjli, qa s winni s-ggiɣ amyin, ma netta mara iǧa tejjix di nnibira waha, tiri wa zemmaɣ ad tectix ad tessarsex amyin twarant, ixeṣṣ ad tejjent, ruxa ixeṣṣ ad tejjent ad teg cwayt, ad tefsi cwayt. Ḥit mamec as-qqaren teglasi cwayt. Xas farrɣex lxaliṭ-nni ggiɣ tiḥramin, mamec as-qqaren, n fraises d gélatine. Ḥarrceɣ-t armi yesmeḍ, qqimeɣ txawḍeɣ, txawḍeɣ-t armi yesmeḍ. Ṣafi, ǧi ggiɣ cwiṭ n fraises à côté bac ad as-décoriɣ. Jjiɣ-as les feuilles vertes amyin bac décoration. Jjiɣ-as les feuilles-nni tizizawin, tanuwaṭ-nnes n fraises wa sent-tekksent ca mara xsent ad as-décorint gâteau ḥit twarant tic la coloration di la couleur di ṭṭebsi. I ṣafi, jjiɣ-t amyin, mara xsent ad as-tekksent ɛawed kksent-as-t. Jjiɣ-as tanuwaṭ tazizawt bac ad tas lmanḍar-nnes yeṣbeḥ, ḥit yessiɛed yeɛder, alors tanuwaṭ-inu wa x-tdéranji ca. Jjiɣ cwayt ikmer bac ad t-ggex amyin di rwesṭ ad as-décoriɣ gâteau. Aytma d suytma, tmenniɣ in ca Llah ar teɛjeb-akum gâteau-ya i ggiɣ. Awem iniɣ ar twara nniḍen in ca Llah, mara teɛjeb-akum wa tettum ca j'aime, commentaire, partager mara texsem. Awem iniɣ ar twara nniḍen in ca Llah, aytma d suytma tcekkareɣ-kem s waṭas mara yinni yeẓrin vidéo-inu, yinni yejjin commentaire, yinni kidi tpartajin, yinni ixezzan vidéo ḥetta ad ikemmel. شكرا، بارك الله فيكم, a kenniw yejj Ṛebbi aytma d suytma. Tmenniɣ in ca Llah a kenniw yaf la recette n vidéo, a kenniw yaf di ṣṣeḥḥa d lehna in ca Llah, ad teggem ra kenniw ḥit lweqt n fraises ṣafi, mitri lweqt-nnes yarxeṣ. Lmuhim ad as-teggem aṭas n leḥwayej. Tmenniɣ ad akum-teɛjeb aytma d suytma. Awem iniɣ ar twara nniḍen in ca Llah, tcekkareɣ-kem s waṭas. السلام عليكم. بسلامة. Qa-cent a tiḥramin, raqbeɣ-d ɣar-cent ḥetta armi teṭṭef ixef-nnes, ḥit qa ǧi ggiɣ-t di congélateur. Bac ad teɛder ad tqesseḥ, bac twarant. Waxxa di gélatine, waxxa teɛjeb-iyi ad ggeɣ di congélateur bac ad teṭṭef ixef-nnes. Ruxa ssaseɣ-tt ad décongeler cway cway xas, ḥit ggiɣ-tt tameddit qa-cent. Mara xsent ad teggent 2, 3 n tsaɛatin wa di congélateur tmarant ɣas d wenni netta. Qa-cent tmenniɣ in ca Llah a cent-teɛjeb, tusa-d ma ca Llah, axmi d biscuit ɣer daxel, tusa-d tecna. Tmenniɣ a suytma a cent-teɛjeb, awem iniɣ ar twara nniḍen in ca Llah, بسلامة.